Azul, azul fell-awen, lɛeslama-nwen ɣur Jimmy Sara Cuisine, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ass-agi-ni diɣ ɣer-wen. Akka la tettwalim, xedmeɣ-d ẓam d lbaṭaṭa deg waman, rriɣ-tt terkem. Bon, yella wacu s-tebɛeɣ ɣer kulli, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, tabaɛet-iyi-d ad twalim amek i tt-xedmeɣ. Ma nniɣ-awen-d d tawḥid, d tawḥid. Aḥuddu aḥunnu fell-awen, tabaɛet-iyi-d ad twalim. Ini di tazwara ad rreɣ lbaṭaṭa deg waman, sxedmeɣ ciṭuḥ n lemleḥ, ad tt-rreɣ ad teww. Voilà, dagini la farce-nni, ṭṭfeɣ ticcert, xedmeɣ ciṭ n zzit, ciṭ n le blanc de poulet kan, ciṭuḥ kan. Dagini rniɣ-as les épices, lemleḥ, ciṭ n lkurkuma, lkuri, lkemmun, ifelfel aberkan, ciṭuḥ, ciṭuḥ kan, akka la tettwalim. Voilà, ad ten-qluɣ bien tura wigi. Et voilà, ad qlun bien, ad qlun akk bien ticcert-agi, ad qlun, ad qlun. Et voilà, bien, yewwa bien le poulet-nni. Acu sɛiɣ dagini? Sɛiɣ les épinards, tibidest, sselq, yal yiwen amek i s-iqqar, ad ten-rreɣ. Voilà, ur sxeddmeɣ ara aman, c'est juste ad ten-rreɣ akkagi, ad ten-mélangiɣ yerkulli, ad sneqseɣ i lgaz, ad sxedmeɣ aɣummu, ad ten-ǧǧeɣ ad yeww. Et voilà, dagini ad neṭṭef lbaṭaṭa-nni tewwa. Voilà, ad tt-nfettet yakk. Et voilà, fetteɣ-tt bien, ad s-rnuɣ snat tɣenǧawin n lfarina. Dagi à peu près acḥal? Dagi sɛiɣ kilu akkenni n lbaṭaṭa. Voilà, dagi sxedmeɣ kan akkagi ciṭuḥ n les épices-nni kan i sxedmeɣ ar daxel. Dagi tura acu xedmeɣ, je mélange. Voilà, ad mélangiɣ kulci. Après dagini, slet-iyi-d, ma twalam texdem mliḥ lbaṭaṭa, temmenṭeḍ mliḥ, rnut-as ciṭuḥ n lfarina. D'accord? Mačči alamma dɣa snat akkagi, parce que tella lbaṭaṭa i ixeddmen, i ccɣel tberru-d akken i waman. Hata. Voilà, d'ailleurs, nekk dagini ad s-rnuɣ taɣenǧawt nniḍen. Voilà, akken am i wen-d-nniɣ, ma twalam-tt ur teṭṭif, ur texdim ara ccɣel, ur tezmirem ara amek ara tt-tesbunnim akkagini, rnut-as, ata dagi xedmeɣ-as ihi tlata tɣenǧawin n lfarina nekkini. Voilà, ad kemmleɣ akkagi. Et voilà, dagini ad s-rnuɣ ciṭuḥ n lmeɛdnus, ttuɣ-t, lhar tettuɣ. Win yesɛan, win ur nesɛi ara, maɛlic. Et voilà, et voilà, walit amek i d-teffeɣ la farce-nni. Hataya. Dagi heggaɣ-d ciṭ n lefromaj, ciṭiṭuḥ kan. Voilà, dagi ad wen-d-sekneɣ amek. Voilà, ad neṭṭef yiwet akka, ad tt-nelli. Hata, acu ara s-nexdem. C'est normal, ifettasen-nwen ilaq chaque fois ad ten-nessirid di tlemmast. Ad s-nexdem la farce-nni. Voilà. Toujours ifettasen-nneɣ ẓram lbaṭaṭa, ẓram amek. Voilà. Ad d-rnuɣ ad s-xedmeɣ ciṭ n lefromaj akka. Twalam-d amek? Ad d-ddmeɣ tura diɣ ciṭuḥ n lbaṭaṭa akkagini. Ad seyyiɣ, ad tt-id-ɣelqeɣ. Aha. Ata. Après ma as-id-xedmeɣ akkagi wagini. Akkagi directement ad tt-awiɣ ɣer tmeqlit. Et voilà, walit timeqlit-nni, hata. Ad tt-id-sawḍeɣ kan akka. Voilà, dagini mi tt-nsers akkagi, ad tt-nqeɛɛed akk akkagi, ata. Normal, ad neṭṭef taɣenǧawt. Dɣa mačči alamma s lmizan. Voilà, hata. Ad nesneqs i lgaz, mi d-tewwa yiwet lǧiha ad tt-neqleb. Et voilà. Mačči ciṭuḥ n zzit kan ara s-nerr. Voilà. Akka, ad tt-id-nkemmel akk akkagi, ad tt-id-nesseww akk akkagi, ad twalim amek ara d-ffɣent. Et voilà, walit mi d-wwant amek i d-ffɣent, akken tennuɣem yid-i tannumi, ad wen-d-ddmeɣ yiwet, ad d-neddem yiwet, ha-tt-a, walit amek i d-tewwa. Waw! Ad tt-id-negzem lwaḥid. Et voilà, walit-tt, walit kan. Ay, ay, ay. Walit. Ay, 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 ay. Mačči d ttewḥid wagini. Walit amek i d-teffeɣ, ma nniɣ-awen. D ttewḥid, d ttewḥid. Et voilà, akken i wen-d-nniɣ, Ẓram, wellah lɛaḍim, ad ten-teččem, ur ten-tṛebbum ara yerkulli. Ihi, a wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi teqqimem yid-i almi d taggara la vidéo-yagi. Ar timlilit ma yebɣa weḥnin. Aḥuddu aḥunnu fell-awen.